Liu nu maan nunas pica yén ajak bedik. Yén ajak liu kan bedik-bedik maan nunas pica. Yuk, cak. Cua. Ada. Béh. Betul ibu-ibu né lélé gitu tuh beda man. Penyingané nyenik-nyenik, cangkemné gedé-gedéan. Wah. Pas petang mulai jam larang. Nah, tuh ngéncék. Cuk, cuk. Cuk, cuk. Tepuk tangan buat sang gong. Untung kan orang jangan sana kok. Tut. Katanda pesuang iban cainé. Pang kanti ngalang bales ujané. Ora waé itu gendingé. Kériang, kériang dadamé. Pang mucihna cai bakti, bakti. Ban keduilah jagat ini raja. Mawinan ya suba luung tepuk, luung raosan. Ayo. Banda bena kuyak arus globalisasi. Minab ya mangun jiwa sang sida nyolong rasmi. sing uyang-uyang nasi itu. Kepetruk gugu gitu. Limang gelas, limang gelas, dong-dong gitu. Itu nak lingsir, nak biasa nyungkling di linjing itu koné. 6 jam. Aduh. Nah, sing kéngkén. Sing kéngkén, kéngkén. Yang penting cang seger. Kéto koné to jalan. Pang bisa bena nulad i lindung. Nulad i lindung kéngkén maksud ciné? Lindungé medem di nyanyadé. Lindungé nguyak bacin di nyanyadé, kéwala jemak beli lindungé, dia tidak pernah terkontaminasi oleh nyanyad global. Apa ngawinang kéto? Mapan sing nyak dekat kén anu, kén nyanyadé. Pang kéto, bena pitui, bena magubug ditu, kéwala bena sing kena. Té tepuk beli cang ngelang giling gara-gara. To hébat napi nang Pétruk. Inggih. Pitui kena ke kéto, kéwala munyin itu tedag. Sing té tepuk cang ragané pules di kalangé. Benyek asané kal pules di kalangé. Kéto nak lingsir, to nak satmaka bena bacong, to bena. Ning awinang beli éran, sing kéto. Oh, kéto. Yén kéngkén kadén tunian mara jeg negak ditu ba lima telah bana bantal. Ning awinang cang éran, kéngkén cara, kéngkén carané mapak bantal to kéto. Nak gigi sing lah. Tangkal uluh-uluh. Maklum, maklum, udah cara selip bibihnya. Oke. Yang penting sehat. Nak pasti ngalih ulung ujang nih. Mapan nak jani nak kal bing apa ben cicak kan buat komplok belikan bangké. Bangsa nyanan komplok bangké. Do ketua bener aku ayah sih. Ada lantas beli ini di jone. Di Mengwi Raja, Tut. Di Mangu Pura. Nah. Kang pamargan terus bro, Pak. Ida Gusti Agung Anglurah Madé Agung. Nika lokah kabaos Cokondo Sakti Blambangan. Bener. Kéngkén Ida nabdab jagat. Kéngkén Ida nabdab jagat ngawin melah buku jani. Mawinan gumi Mangu Pura melah. Ulian pemimpin ini bisa ngoyong di tengah. Mapan yén dadi prabu di madya tongosné tananga maring daksina, tananga maring utara, tananga maring purwa, tananga maring pascima. Pang di tengah tongosné. Oh, madan nak mayung bumi. Ngawin kabaos dong jagat. To, ma. Yén jani yén jag gelod gén ngoyong pemimpin dong sing baat tengah daya belosen gelod nang. Oke, to. Mawinan pang bisa memposisikan diri kéngkén pemimpinné, mawinan karaos prabu. Prabu itu. Para ngaran banyak bu kinarani bumi, maka sujatiné bena dadi pemimpin nak ngemanjang bumi, sing pemimpin ngoyong di tegak kursi harus ayéna. Oke, to. Bena ngayén banyak mara cocok. Oh, ngawinang né agam-agam ngidot, oh, Betara Dwagung. Oh. Ngawinang dadi makejang banyak tunjuk sing ada paling kabeh. Oh, wikan sing lén kami daja yo. Daja mapayung né lot kebosen. Né lot mapayung né daja kebosen kéngkén caran bena pang di tengah. Mawinan karaos Siwa Nata Raja. Wih. Mari cang ngomong untuk jek lah, bis jam nyah deh, ya. Gitu. Oke, itu saja. Nyenang Subakti kén Ida Betara kéto masih. Ané madan anaké Subakti kabeh Ida Betara. Kéngkén bena bakti kén Ida Betara. Ané madan bakti. Nak sing dadi omong né bakti ya. Wih. Mapan ada bakti bakal bukti awit. Ngerti munyin dah tu. Bakti, bakta, buktia. Yang beli bakti sing dadi omong kén bakti yang sing ada bukti. Anggon bukti apa? Bukti iki kan kaos beli sing ada bebaktan bojo, mapan sing kecikna. Oke, to. Harus kena mabebaktan, sing dadi cara beli, jak ka pura, apa ipa kan bunga ide, kewangen ide. Jak pedang boy mah luung. Oh, ngawinang yén ka pura patut ngaba né madan atur. Ah, atur. Tuh, pinaka bukti pasajan raga bakti kapining inggih. Ngawin raos sengo banten. Ané madan banten. Wah, nika tatang cang nika kesadaran, mapan di sing nyidang nyalang jnana marga, karma marga jalané masrana ngatur banten. Ngaturang cara canang, apa adané canang sepet tali, to mara nak bukti mabebatan adané. Oké. Sing kudu bunga kanti abang, no, muspa panti ajeng padmasana. Nika kéto-kéto buang muka ida Betara, ah, jelema kéné kat lambang, maniké kasetrup undane kéto Betara. Wah, sing ada Betara mau sing kéto. Saja nak bida nak menilai, masih to nicin seken bakti. Né salah satu bukti bahwa krama di Gianyar mula seken-seken bakti. Apa mawinan kéto? Apa mawinan kéto? Yén monto ujan nedel ini, ada toto mujan bani to, sing cara beli panjang harus tatak anu kéné pasti bani mujan beli. Pang ci nawang. Duang tali liun krama dini di Gianyar, ané teka ajak 100. Oh, né bin duang, né bin siu sanga. Tiap. Mapan ujan-ujan gaé lima dua ké nyidang nyemak. Ujan-ujan gaé lima dadua ké nyidang nyemak. Lah beli gegaé lima dadua ké nyidang nyemak. Apa gén to? Pules kén mau jangkut. To ké nyidang nyemak. Oh, gitu. Mawinan né anggo pembuktian. Yén nak bakti to saking sredahe manah. Kang sakuéh, kang sakedik, sakedik palané kang yadnya saking sredahe manah, krana nika dadi pala. Ulian pasajan keneh bakal mapikolih, né anggo bukti bakal ngwaliang duén Ida Betara. Bro, cukup lagi. Oké, to, to. Apa naro sing wali to? Ané madan wali to. Waliang duén Ida Betara mungkin tiba pindah. Nah, ada bang itu di dalam sana. Mawinan beli ngidang pentas kemo mai, ketut Ibu Pertiwi, natang mawinan beli ngidang pentas kemo mai, apa bakal anggo bimanyah to? Apa anggo manyah? Bakti, ulian cobain waliang ke Ida Betara mawinan ada raosnya wali. Oké, to. Waliang ke Ida Betara kén Pertiwi, beli utang gedé. Mapan gedé utangé manusa kapin né madan Ibu Pertiwi. Mapan rahasia tanah to sing tawang kuwi. Rahasia tanah itu kan maksud itu. Ané madan rahasia tanah itu. Kéto gedén yasan tanah beli sing tawang beli sing. Bab beli bukti contoh jani. Apa buktiné, Tut? Beli ten nepuk nak nanem. Kemudian sing. Yén beli ten nepuk nak nanem kokoh tanahé. Jena bangké urug ngono dadi bisa kuang dadi tanah. Entuk kok bedengo. Iya. Jadi biasa nembel. Suang tanah urug biasa pasti asak. Jani ajin bo misi bangké, urug jani to adi bisa kuang tanah. To bo rahasia tanah beli sing nawang. Jadi liu kéto lupa ke Pertiwi, mara jani dingeh jang kéto bidan ada sing. Adi bisa kéto? Karena tanah mau. Wah. Sini kéto. Ci kemo apa ci? Dina kodok lagi. Karena mula ling pida nak suba sayang ke tanah. Kéto sayang nak ke tanah. Cara pidan, jani sing sing. Mapan tanahné pidan katos, tanahné jani emas. Tanahné pidan katos. Katos. Tanahné jani emas. Kan jani cuma orang tanahné jani emas. Oh, do rumah cali mana sengko, batisné perot. Aja itu 50 ara ngidang nganjung tanah ini emas tanah. Wah. Si dulu kéto. Tuh, Bung Rana. Jadi, pidan kan nak seni melukis. Benar. Oh, lukis tegal, aja. Lukis carik. Man. Jani bo sing perlu lukisné, bo carik kén tegal, kén bo telah, bo luung to. Perlu lapis, sing perlu ngadep lukis sing ben. Oh, gitu. Bo langsung carik né jak tegal nah, to. Wah, oké, waé wong raos. Nih. Sing dadi benya jauh apa buin cai kelawaning beli lantas ngada dini memarek di Mengwi Raja. Kéngkén bang, pang da benung, pang da kanti beli, Ida Sang Prabu Agung Rubu kapataka demu ulian prilaksanaan dia kanti sepuh beli Ida Betara Raga. Mawinan da nyeneng cai lampah. Bakal ngiring Ida Betara Agung. Wiréh gumi suba sayan wayah. Bener. Lagi kan Ida Betara Dwagung. Saja. Apa né ngranang gumi kok jani? Ya, res-res. Ngres-res sing kena. Saja. Dini ditu, kurniata, padangka. Uyak merana. Terus sakit té sing rérén-rérén. Sakit té tanpa pegatan. Ayo. Atau gelem. Mun gelem mati kéto. Ya bawa tuuhné sing cara pidang, ha? Bener. Lan Ida Betara Dwagung. Saja. Mangda sangkaning cai kelawaning beli rereg kawibawan Ida Betara Dwagung. Melang. Tangkilan Ida tu, tangkilan. Hah? Tangkilan Ida. Tangkilan kéto. Tangkilan Ida Betara. Tangkilan itu dua sepat. Maksudnya? Ngakilan sing enam. Akilan. Tangkilan, tangkilan tu berarti sing dua sepat tu. Tangkil ring Ida Sang Prabu. Oh, tu sing nak logak ada. Tangkil, tangkilan nak logak. Oh, alih bebenang. Dibeleh tu mau sing dang alih bebenang. Tu nak logat beli buka kéto, kéngkén nak makejang masing-masing daerah lah logat. Menegar cuma lali ke Bangli dulu mah. Kéngkén. Yén di Bangli makulung bibih nah. Buntal kulutné. Oh, mabuah semagami, oh. Mémén Cina jumah, oh. Borang dibi tiang meli mi ditu mio. Aja bisa paham mio. Bu, bu, meli mi, bu, napi? Mio, gitu ya. Oh, iya. Tangkil kaping Ida Betara Dwagung. Oh, iya. Ratu, Ratu Betara Dwagung. Duaning sampun seksek kepenuh jejel tanpa linggaran para panjak. Nyantos ri pamedal Palungguh Cokor Déwa durus medal. Sayuwakti Ratu Betara Dwagung durus mau, mau Palungguh Ratu. Satu kali. Wonten iki ira tansah ngatur-ngatur marang. Dadi jeg marasa lén. Kéngkén secara bata perkaca ulung di batu. Ya, Déwa. Tapi itu yakni sabdan itu benar. Iya. Terus medal yang Ratu. Itu kapan yang penuh supeksa, ini kan pemakaman untuk Déwa. Ini antara dini apa dak jauh? Bisa dak jauh? Dak jauh kan main. Ya, kalau aku Betara Dwagung. Sini mana? Tak tahu dari Watan. Duh, paman, duh, itu bawah. Duh, kapan? Yang turun, duh. Ini ganti pemagang paling ujung. Salah satu loh, ya. Oh, dalam taruh, dalam taruh PJ, nah, ada di bengkol itu. Aduh. Bengkol nggak ya? Yang ngeton sobawan, Pak. Rekam lah. Oh, sing rekam lah. Luwih Sang Hyang Dinero, kalan ngetun sabah keketan, wantah Cokor Déwa. Lihat di balik. Terus di balik udah, tukang kece. Oh, tukang kece. Ada sih, nah. Wah. Titiang ngiring dadi pamagang Palungguh Cokor Déwa, Gus. Ya, Ratu. Daging mamit titiang Ratu Betara Tua. Sané wau bingar tur titiang swabawan Palungguh Ratu. Mangkin dados matiosan. Tan bina sakadi Sang Hyang Surya sinaput dening wéda. Rama Ratu swabawan. Ya, Ratu. Aduh. Kéngkén punika. Sing jaga lénan né bakal turang manila tekén. Bilangan warsa adnyanan manila kéto kocanan. Nah, mapan kéweh. Arda méweh dadi hématan tedung jagat pamekas lelindut. Nggih, wénten raris Palungguh Ratu pamekas niki ring Mangué Raja. Manula kéweh kuning raksa jagat yén sing bani tuyuh. Ayo. Apa buin bakal anggon naik kekertan bumi? Yén mula anggon naik kekertan bumi, ada gaé belating ké mati. Kéwala yén kelanggo bakal ngoyo-ngoyo.